Salam sehat untuk semua. Halo sahabat serba alami alam, apa kabarnya? Di video kali ini serba alami alam akan berbagi racikan sederhana untuk mengatasi flu dan batuk yang hasilnya sangat menakjubkan. Beberapa orang yang pernah mencoba racikan ini berhasil mengatasi flu dan batuk setelah meminumnya. Tonton video ini sampai habis guys. Tapi sebelum melanjutkan, like video ini guys. Mari bersama-sama bangun channel ini agar dapat memberikan manfaat bagi banyak orang dengan klik tombol subscribe di video ini. Jangan lupa juga klik tombol lonceng notifikasi sampai berdering. Yang pertama adalah jahe, kemudian susu alami, bisa susu yang kita beli di peternakan guys, kemudian madu, dan jangan lupa kita harus menyediakan air. Untuk itu guys, mari kita langsung meraciknya guys. Sebelumnya guys, jahenya digeprek dulu guys. Kemudian mari kita panaskan kompornya guys, lalu hidupkan. Tuangkan segelas air. Tunggu sampai mendidih guys. Setelah mendidih guys, mari masukkan jahenya. Setelah jahe matang guys, masak, maka persiapkanlah susu guys. Kemudian susu itu lalu setelah matang matikan kompor, tuang rebusan jahe tersebut guys. Kemudian masukkan juga jahenya guys biar zatnya masih ada guys ya. Kemudian setelah jadi guys, kita mungkin bisa menambahkan madu untuk memberi rasa manis. Bisa 2 atau 3 sendok sesuai selera. Jangan lupa guys, minum racikan ini 2 kali sehari, pagi dan malam, setelah makan tentunya. Agar hasilnya maksimal, maka harus konsumsi racikan ini secara teratur. Juga jangan lupa olahraga atau aktivitas fisik. Untuk ibu hamil tidak disarankan minum racikan ini. Oke guys, sekian dulu untuk racikan kali ini. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Kliklah jika suka dengan video ini dengan share kepada yang lain agar lebih banyak yang tahu dan bisa merasakan manfaatnya. Jangan lupa guys menonton video serba alami alam yang lainnya. Terima kasih, sampai berjumpa kembali.